Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 30 Desanm. Nou demar bilten avek bann gran tit aktyalite. Sa de nouvo sispe ki ti ganny arete yer dan sa ka posesyon zarm ek aminisyon in ganny rimann ziska le 28 Zanvye 2022, tandis ki sa trwa lezot ki ti deza lo rimann, zot, zot kontinyen lo rimann e pou repas ankour le 7 Zanvye. E dan ka disparisyon sa 50 milyon dolar, se le 7 Zanvye e le 4 Fevriye ki bann akize pou repas devan lakour. Lotorite Lasante Piblik in rikord en logmantasyon enkyetan dan lakantite ka COVID-19 e zot sispekte ki se varyan Omicron ki pe koz sa. Labank Santral in met en limit 250 milyon roupi konman davans pour gouvernman pour 2022. Touzour dan nouvel, Biro Standar Sesel, SBS, i aprezan pli byen ekipe pour teste lalkol ki prodwi isi. Konsey Minis in aprouv serten sanzman konsernan tretman taks lo peyman konpansasyon e overtime anba regilasyon International Trade Zone, kot taks pou aprezan pa ganny tire lo sa bann peyman. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Sa de zonm ki ti ganny arete yer an koneksyon avek sa ka posesyon zarm ek aminisyon ilegal in ganny rimann ziska le 28 Zanvye 2022. Sa de zonm, en ansyen tre o zofisye dan Lafors Defans ek en bodyguard ansyen Prezidan Albert René, in pas ankour ozordi. Larestasyon sa de sispe, sa ansyen tre o zofisye dan Lafors Defans ki annan 75 an, ek sa bodyguard ansyen Prezidan René, ki li annan 81 an, i vin apre en loperasyon e lanket ki Komisyon Anti-Koripsyon pe fer dan sa ka 50 milyon dolar ki UAE ti donn Sesel an 2002 e ki'n disparet. Ou a rapel ki dan sa loperasyon, en gran kantite zarm ti ganny trouve kot lakour Msye ek Madanm Valabhji, e bomaten ankour prosekisyon dan sa ka, lapolis atraver Biro Attorney Zeneral ti dir zot annan ase levidans ki enplik sa de zonm avek sa ka posesyon zarm ek aminisyon ilegal. Zot ti dir ki annan plis ki 80 000 dokiman ki'n ganny sezi ziska la dan kad lanket dan sa ka posesyon zarm ek aminisyon ilegal an zeneral, e parmi ti annan en file ki annan lenformasyon lo sa gran kantite zarm ek aminisyon ki ti ganny enporte dan pei. Lenformasyon ki montre sa bann zarm ek aminisyon ti sorti Labilgari, Larisi, Sid Afrik ek Laswis. Lanket preliminer in montre ki sa bann zarm ek aminisyon ki'n ganny konfiske ti antre Sesel a kat diferan lokazyon ant 2002 a 2013, ki koresponn a bann lannen eleksyon. Tranzaksyon banker e peyman in osi ganny vwar dan bann dokiman ant SPDF e plizyer lakonpannyen zarm e aminisyon dan sa bann pei ki nou'n deza nonmen. Prosekisyon ti osi met devan ziz ki bann dokiman ki zot annan i montre detay kler lo sa bann kargezon e korespondans ant enn dan sa de nouvo sispe ki sa letan ti Sef Deta Mazor Lafors Defans ek bann lakonpannyen dan sa bann pei kot sa bann zarm i sorti. I osi annan bann tranzaksyon finansyel pour aste sa bann zarm ek aminisyon, ki mannyer sa bann zarm ti pou antre dan pei, lekel ki ti pou responsab sa bann zarm e bann detay nimerik lo sa bann zarm ek aminisyon. E se sa sispe nimero 1, sa ansyen tre o zofisye Lafors Defans, ki ti siny bann dokiman pour sa bann tranzaksyon. Touzour dapre prosekisyon, sa bann dokiman i osi montre ki sa sispe ti donn lotorizasyon sa lot zonm, sispe nimero 2, ki sa letan ti sef sekirite prezidansyel dan letan ki Msye René ti prezidan, pour responsab sa bann kargezon zarm, e en parti sa bann zarm ti pour bann bodyguard Msye René. Sete lofis prezidan ki ti donn permisyon pour sa bann zarm antre Sesel ki ti ariv lo en avyon Antonov sorti Bilgari. Lanket ki zot in fer in montre ki nimero seri lo sa bann zarm ek aminisyon ki'n anrezistre dan sa bann dokiman i koresponn avek sa bann zarm e aminisyon ki ti ganny trouve kot lakour Msye ek Madanm Valabhji e osi kot ansyen Prezidan René apre son lanmor. Etandonnen ki sa bann zarm ti'n aste lo non SPDF, lapolis ti al fer lafouy dan armri SPDF le 20 Desanm, e la zot ti vwar ki nimero seri serten bann zarm i parey sa ki ti lo dokiman ki ACCS ti sezi kot bann Valabhji. Dapre SPDF, zot ti al sers sa bann zarm ki ti kot lakour ansyen Prezidan René apre son lanmor, bann zarm ki son bann bodyguard ti pe servi. Me SPDF i dir i pa ti okouran ki ti annan sa bann kargezon zarm ek aminisyon e ki mannyer zot ti antre dan pei, e ki sa bann zarm pa ti'n ganny anrezistre dapre konvansyon RECSA. Prosekisyon i osi dir ki annan dokiman ki montre ki ti annan lezot kargezon zarm, aminisyon ek leksplozif ki'n antre dan pei e ki lapolis pa konnen kote zot ete e ki zot bezwen plis letan pour fer zot lanket, en rezon akoz ki zot ti a swete ki sa bann sispe i ganny rimann ankor. Sef Ziz Ronnie Govinden in ordonnen ki sa de nouvo sispe i rimann ziska le 28 Zanvye. E ka sa trwa lezot sispe konsernan posesyon zarm ek aminisyon ilegalman, zot ka ti pas ankour apremidi, me i pa ti deroul dan lasal lakour parey labitid, me i ti plito fer dan lasal konferans. Sa i akoz premye sispe dan sa ka, nou'n aprann, ti dan karantenn, e dezyenm sispe ki son madanm i en contact tracing. Trwazyenm sispe li, sa o zofisye larme, i ti prezan. Me sa de ki pa ti la, zot, zot ti ganny reprezante par zot avoka atraver video link. E apremidi, Sef Ziz Ronnie Govinden ti rimann tou le trwa sispe ziska le 7 Zanvye 2022, sa i mwan prosen. E dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar, lakour in ordonnen ki sa kat akize ki ankor lo rimann pou repas ankour le 7 Zanvye, tandis ki sa de akize ki lo kosyon, zot pou repas ankour le 4 Fevriye. Sa kat akize ki ankor lo rimann i Mukesh ek Laura Valabhji, Leslie Bematon ek Sarah René. Sa de lezot ki deor lo kosyon i Maurice Lostolalan e Leka Nair. Zot kondisyon kosyon i reste parey. Nou a rapel ki yer, Lakour Dapel ti'n ekout laplikasyon Madanm René pour ki son kondisyon 2 milyon dolar pour li ganny large lo kosyon i ganny ekoute irzan. E la, Prezidan Lakour Dapel, Anthony Fernando, ti dir ki plito sa demann i ganny fer apre ki ka in ganny ekoute ozordi. E ozordi, avoka Madanm René, Joël Camille, in demann Sef Ziz Ronnie Govinden pour revwar sa kondisyon akoz son kliyan pa dan en pozisyon pour satisfer sa demann. I ti demande ki lakour i aplik menm kondisyon kosyon avek sa senkyenm akize, Maurice Lostolalan, ki 250 000 roupi avek de garanti 100 000 roupi sakenn. Sef Ziz Govinden in dir ki bann sirkonstans lo ki sa kosyon ti ganny deside pa'n sanze e alor i pou mentenir sa kosyon 2 milyon dolar. E finalman, avoka Komisyon Anti-Koripsyon, Anthony Juliet, in dir ki ver le 30 mwan prosen, ACCS pou fer avoka ladefans ganny tou dokiman ki zot in fini travay lo la pour zot kapab konmans prepar zot ka. Nou al lo en lot size aprezan. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki lakantite nouvo ka COVID-19 dan pei pe ogmant dan en fason alarman. Se te pandan en konferans lapres yer apremidi ki Dokter Gedeon ti anonse ki bann tes inisyal ki lasante in fer i montre ki se varyan Omicron, ki en varyan COVID-19 ki bokou pli kontazye, ki pe koz sa logmantasyon dan lakantite ka pozitif ki pe ganny rekorde pandan sa bann dernyen semenn. Me in presize ki zot ankor pe esper rezilta bann tes aletranze pour konfirm prezans sa nouvo varyan dan pei. Dokter Gedeon in osi dir ki bann regroupman ki dimoun in organize pandan letan Nwel ki'n ede pour propaz sa viris bokou pli vit. In alor ankor lans en lapel pour dimoun pran zot vaksen e pour pa regroupe pandan bann festivite lannen. Kantite ka aktif ki annan dan pei an se moman, i sorti de trwa zour pase, nou ti dan nou 200 e kek, nou ariv 621 ka aktif. Zis yer, nou anrezistre nou 161 nouvo ka. Sa bann ka i distribye sirtou lo Mahé, i annan 25 ka Praslin, e La Digue, wit ka. I annan sis ka lezot zil, i annan kat Sainte Anne, apre i annan Alphonse ek Silhouette. Me sa ki nou remarke, kantite ka ki'n raporte in mont en sel kou an gran. E sa i tre alarman, letan ou ganny bann sif ki mont en sel kou an gran koumsa. I ti pe konmans byen desann, ariv apepre 30. E an se moman, nou 7-day moving average in ariv 70. E sa i reprezant, sa 621 ka aktif, i reprezant en double bann ka zis dan en semenn. Letan ou war trend i konmans monte koumsa la, i pa zis en sel kou deside pour desann. I mont, i kontinyen monte pour de trwa zour, parey enn de semenn, avek serten mezir ki ou pran la, i a kapab desann. To ou tar, apre en semenn, de semenn, dimoun i konmans tonm malad, admisyon, fasilite i ganny strained, servis i ganny afekte. E nou, nou pe war pour dir sa monte ki pe monte la, i lye direkteman avek selebrasyon avan Nwel. E en pe zour Nwel akoz letan ou gete kantite incubation, kantite zour ki pran pour incubate, i apepre 3 zour, 4 zour, i tonm egzakteman bann selebrasyon le 23, le 24, 25 sa mwan. Nou'n fer bann panel testing, nou fek ganny bann kits ki permet nou kapab fer bann panel test. Nou pran bann sample ki nou'n kolekte depi lafen Novanm pandan Desanm, e nou war pour dir nou detekte en bon pe ka, bann ka sispe Omicron Sesel. E nou pe esper nou genomic sequencing ki nou'n anvoy Nairobi, KEMRI, nou sipoze ganny rezilta preliminer demen, sa pour konfirmasyon bann ka Omicron ki pe sirkile. Letan ou gete, plis bann zenn ant 15 an a 40 an ki annan plis ka parmi zot. E si ou pran zis bann group zenn, bann ki aktif, ant 18 an a 35 an, zot form apepre 50% bann ka an se moman. Breakdown parmi Seselwa, viziter avek GOP holders, nou war pour dir lakantite viziter ki pe ganny teste in ogmante. An se moman, i annan nou 72 viziter dan pei ki pozitif, e plizyer nasyonalite. Nou annan apepre 50 e kek bann GOP holders. Lezot i Seselwa. Nou an se moman, ou kapab dir dan community transmission, high level of transmission locally, e nou war sa in dir pour apepre 2 semenn, nou rolling average apepre 34, be la nou'n antre dan 70. So, nou annan risk antre dan very high community transmission. Pandan sa konferans lapres, Lasante, Sirentandan Antoine Denous in anonse ki lapolis pou entansifye zot bann patrol pandan sa letan lannen e aksyon pou ganny pran kont okenn dimoun e biznes ki pa swiv lord Lotorite Lasante Piblik. Sirentandan Denous in osi dir ki larme pou ed lapolis dan zot bann patrol. Si en bar i sipoze ferm 10 er, non pa 10 er 5, ouswa 10 er 10. E nou pa kapab tou lazournen vini dir avek en bar fermen. Donk, si sa i arive, nou pou fer li fermen. I pa pou ouver pandan wikenn. Nou le ki dimoun i nou pou konpran, groupman an deor sa bann landrwa i totalman enterdi. Nou pou nepli annan sa zafer kot dir, misye, si ou kapab avans ou loto, silvouple ferm ou lanmizik. Non. Nou pou bezwen pli serye ki nou ete. E menm pli serye ki nou'n deza ete. Si annan okenn letablisman, lanmizman, pe enport kot i ete, ki nou santi pour dir annan serten, whatever son SOP, ki sipoze pran 40 dimoun, e nou pou demann li pour montre nou son SOP. Si i pa kapab montre nou, there and then, i 7 er, i 8 er diswar, nou pou fer li fermen. Nou pa kapab kontinyen annan bann regroupman, bann zenn. E la i enportan ki bann paran dir ek zot zanfan, serten ler ou bezwen antre kot ou. Nou pou servi drone dan bann landrwa kot nou pa kapab arive, pour nou get sitiasyon. Bann dimoun ki bezwen lanmizik for dan bann lakaz, bann parti, silvouple, nou pou bezwen arete. Nou pa sorti kot nou pour nou al devan laport nou kanmarad, e ler nou pase, sa owner sa lakaz li son fine i 5000 roupi. Nou pase, nou vwar dimoun pe regroupe, sa boutikye i pa kapab pran aksyon, nou pou fer li fermen. I pa kapab ensure ki dimoun dan magazen dan face mask, nou pou dir ek li fermen e i pou ganny delo avek. E an sipor pour bann travayer lasante ki pe travay avek bann pasyan COVID-19, apremidi, Sef Zofisye bann ners, Dokter Gillian May, in vizit bann profesyonnel lasante kot lopital Lafanmir e kot sant izolasyon kot baz gard lakot Perseverance. Laba, in donn sak sant en pannyen ranpli avek bann prodwi manze, tel ki biskwi, juice e dile. In remersi zot pour zot travay pour sa anviron 2 an kot pei pe fer fas ek sa pandemi COVID-19, e in dir ki pour le moman sitiasyon kot sa lopital i anba kontrol akoz napa bokou pasyan ki pe ganny admet. Premyerman, mon bezwen remersi zot pour zot devosyon, zot pasyans, akoz i demann en kantite pour travay ek sa bann kalite pasyan, sirtou isi. E parey zot konnen, i annan de lopital, de bann kategori pasyan ki vin la, i annan ki tre, tre malad e kritik. E i pa parey bann pasyan ki nou vwar toulezour laba ICU anvil. Alor, zot pe travay dan en stressful environment e san okenn relative pasyan, lotour pasyan ki byen malad. Sa i en keksoz ki zot pa abitye avek. Alor, zot la konman sa sipor pour tou sa bann pasyan ki malad, bann pasyan ki'n mor osi, alor zot la konman en soutyen pour sa bann pasyan. And pour mwan, i vreman stressful akoz zot pa abitye travay dan sa kalite lanvironnman. Normalman, letan en pasyan i mor, i mor avek son fanmir otour li. Isi i en pe difisil. Alor, nou bann nurse i vwar zot pe fer en kantite keksoz alafwa. Nou napa sa kantite admisyon isi Family Hospital, me selman admisyon i plito lo kote New Coast Guard. E normalman bann pasyan ki admit isi, bann pasyan ki i annan sentonm e osi zot annan serten maladi, parey dyabet, tansyon. Alor zot ganny mete laba pour plis monitoring. E zot osi, zot bann dimoun laba, bann travayer, travay lo en scoring system. Si pasyan kondisyon i konmans desann, i pli fasil pour zot transfer isi Family Hospital, kot nou kapab donn swen entansiv isi. Labank Santral in met en limit 250 milyon roupi konman davans pour gouvernman pour 2022. Board Labank Santral in set sa limit lo bann davans kourterm ki sa lenstitisyon i met a dispozisyon gouvernman pour li servi pour lannen prosenn. Dan en kominike lapres sorti kot Labank Santral in dir ki malgre ki sa lenstitisyon i rekonnet bann lensertitid ki asosye avek bann nouvo varyan COVID-19 ki pe propaze, vi ki in prevwar ki lekonomi Sesel i ekspekte pli for lannen prosenn, sa pou fer ki i annan en lenpak pozitiv lo reveni gouvernman. E baze lo la, sa nouvo limit lo davans ki gouvernman i kapab pran avek Labank Santral pour 2022, i reprezant zis lanmwatye sa sonm ki ti'n mete pour sa de lannen ki'n pase. Sa legzersis kot Labank Santral i fer provizyon pour donn gouvernman davans an roupi Sesel, an ka i annan en mank dan son reveni, i fer tou le lannen e i pibliye dan Gazet Ofisyel ki tonm anba seksyon 40(2) dan Lalwa Labank Santral. Toudmenm, dan bann lenstans kot Labank Santral i donn gouvernman bann davans tanporer dan ka kot i annan bann fors mazer, tel ki pandemi COVID-19, piblikasyon dan Gazet Ofisyel pa aplikab, parey seksyon 40A(1) dan Lalwa Labank Santral i dir. Labank Santral i dir ki desizyon pour li pibliy sa limit ki pe donn gouvernman i anliny avek son langazman lo latransparans. Biro Standar Sesel in ganny en nouvo fasilite pour fer bann tes lo lalkol ki ganny fer lokalman. Sef Egzekitiv SBS, Andy Ali, i dir ki sa proze pou ed gouvernman atraver Komisyon Reveni pour anmas plis taks lo bann prodwi lalkol, anmenmtan elev standar lalkol lo marse lokal. Sa lasal ki baze kot batiman Biro Standar Providence in ofisyelman ouver ozordi. Lavant lalkol i reglemante anba lalwa ki fer li obligatwar pour bann lakonpannyen ki prodwi lalkol teste konteni sa bann labwason ki en provizyon dan regilasyon lasante piblik. E osi, Komisyon Reveni i bezwen konn nivo lalkol dan bann labwason ki ed zot kalkil poursantaz taks ki sa bann lakonpannyen i peye. Me laplikasyon sa de lalwa pa pe neseserman mars parey i merite, an vi mankman fasilite pour verifye lalkol, sirtou bann ki fer isi menm. Ozordi, en nouvo lasal kot i teste lalkol in ouver kot Biro Standar, ki pe ofer servis teste lalkol avek bann dimoun, sirtou bann lakonpannyen e lotorite ki sirvey prodiksyon e lavant lalkol. E i pou ed sa de regilater ki zot konn tre byen parey Public Health, ki administre en Control of Alcoholic Drink Act, e osi SRC, ki i pe reform son excise tax pour lalkol. E sa fasilite pou ed zot pour kapab fer sir gouvernman i anmas byen larzan taks lo lalkol. E osi pour bann manufacturer, nou annan kantite manufacturer lalkol isi Sesel. Nou konnen bann manufacturer lalkol, en bon pe bann prodwi, preski tou sa bann prodwi lo market. I annan bann prodwi, i annan ki pe ganny fer, i annan ki pe eksporte, i annan ki pe ganny konsonmen. E la nou kapab etabli byen ki nivo lalkol, ki kalite sa bann prodwi, eski i annan ek standar, eski i annan ek regilasyon, eski i annan ek sa label ki'n deklare. E si ou pa annan, bann lotorite konsernen, bann regilater i kapab pran aksyon kont sa bann dimoun si pa annan. Biro Standar i alor vin laboratwar prensipal, ekipe avek bann fasilite neseser, ki aprezan fer li annan kapasite pour teste poursantaz lalkol dan bann labwason dan en fason pli efikas. Avan, nou ti bezwen debout la. Si nou annan 10 sanpoul, nou bezwen 10 fwa nou bezwen la pour enzekte. Tandis ki sa enn, once nou met li la dan son bann vial, parey nou vwar la. Nou progranm li e nou set tou son bann paramet. Konman i konmanse, nou kapab les li ale e nou kapab al fer lezot keksoz ki nou bezwen fer. Pli tar nou tournen si nou vin get rezilta. Sa nouvo proze pou osi asiste travay Lotorite Lasante Piblik, ki regilater lalwa lo kontrol labwason alkolize ki ti vin an fors an 2019. Definitivman, nou bezwen amenn nou bann regilasyon ki nou annan pour fer sir ki sa konponan testing i ganny fer regilyerman. Aktyelman, la, lo kote SBS, sa bann zafer testing i pa mandatwar, i volonter. Me la, avek sa nouvo lekipman, nou anvi fer make maximum use. Alors, nou pou bezwen amenn nou lalwa lo kote public health pour fer sir ki bann dimoun i vin teste avan zot met lo market. E pli gran lakonpannyen labwason isi, Seychelles Breweries, in byen akeyir sa proze. Nou en lakonpannyen ki annan nou prop in-house standards, so sa ki nou ti le, basically, ki playing field i level. Akoz nou, nou osi, konman en lakonpannyen, nou'n fer de trwa resers, nou'n fer de trwa investigation, e nou'n vwar pour dir i annan bokou prodwi lo market, sa ki zot pe mete lo zot label, i pa neseserman sa ki dan sa boutey. Omwen kat travayer laboratwar kot SBS in ganny formasyon pour servi sa nouvo masin. Zot in fer en seri lesey pour teste performans sa lekipman e osi fer sir ki teknik ki zot pe servi i valid. Ziska prezan, zot satisfe avek bann rezilta. Bann travayer Seselwa ki zot lakonpannyen i fer peyman konpansasyon anba regilasyon International Trade Zone, ITZ, pou aprezan kapab ganny zot konpansasyon san ki taks i ganny tire lo la. Sa i la ki Konsey Minis in aprouv serten sanzman konsernan tretman taks lo peyman konpansasyon anba sa regilasyon ITZ e i pou osi aplikab pour peyman overtime. I annan antou 20 lakonpannyen ki trouve anba International Trade Zone, ITZ. Sa i bann lakonpannyen ki fer komers enternasyonal, parey Central Common Cold Store, Diamond SA, IOT ek IPHS. Laplipar sa bann lakonpannyen, letan zot fer peyman konpansasyon e overtime, zot fer li an konformite avek lalwa lanplwa Sesel, kot taks pa ganny tire lo sa bann peyman, anvi ki lamazorite zot travayer i bann travayer Seselwa. Me serten i swiv regilasyon ITZ, kot taks i ganny tire lo sa bann peyman, e sa i fer ki serten travayer i perdi. Konsey Minis alor in aprouv serten sanzman konsernan tretman taks lo sa bann peyman, ki fer ki bann travayer Seselwa ki zot lakonpannyen i fer peyman anba regilasyon ITZ pou aprezan kapab ganny zot peyman san ki taks i ganny tire lo la. Ler nou ti fer lamannman dan lalwa income tax an 2018, nou ti fer provizyon ki bann konpansasyon ki kouver anba lalwa lanplwa i ganny tax exempt. Me ti en omisyon ki ti ganny fer kot bann konpansasyon ki ganny peye anba lalwa ITZ Implementing Regulation, i pa ti ganny feature dan lalwa income tax. Par lefet ki lannen pase, or sa lannen osi tou, i annan en gran mazorite travayer ki'n ganny zot konpansasyon anba lalwa ITZ Implementing Regulation, kot zot in ganny takse. E sa konsern in ganny mete atraver FSA e osi Minister Finans, kot i annan sa discrepancy an term taksasyon. Alors, pour nou kapab met en pe lord striktirel, kot tou bann konpansasyon i ganny trete normal, i annan en formil standar, nou'n fer sa provizyon, sa lamannman lalwa, pour ki tou bann lakonpannyen ki anba ITZ osi i swiv. Pour ki i annan serten tretman egal, kot tou travayer ki ganny konpansasyon i ganny son tax exemption. Travayer Seselwa ki'n ganny sa bann peyman, sa i peyman konpansasyon letan zot in pran retret, kite, ouswa ganny fer aret travay, e bann ki'n ganny peye overtime depi komansman sa lannen ziska la Desanm, e ki taks in ganny tire lo la, pou ganny ranbourse sa larzan ki zot in perdi. Lapolis pe raporte ki enn son zofisye sinyor in ganny sispann ozordi pandan ki lanket i fer kont li. Sa i an rezilta rapor son move konportman vizavi serten zofisye madanm ki anba son sipervizyon. Dan en kominike, lapolis i azoute ki sagrinen e vreman dezapwente avek kalite rapor ki'n ganny fer kont sa zofisye. Lapolis pou pran aksyon apropriye kont sa zofisye depandan lo rezilta sa lanket. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan pou donn son mesaz pour lannen demen 8 er diswar. Sa pou pase lo SBC 1, Radio Sesel e lo paz Facebook SBC. Lo kote spor, ti annan group legzersis Kilo Game ki'n ouver en lot son brans Anse Royale de trwa mwan pase, me bann dimoun ki vin fer legzersis dan sa group Sid Mahé in osi vin avek bann nouvo linisyativ kot apard fer zot legzersis pour reste an bonn sante, zot in osi mazin bann lezot fason ki zot kapab kontribye dan lakominote. Zisteman, yer zot ti fer en premye progranm saritab kot zot ti pas dan zanmirant Mont Fleuri ek lavil Victoria pour fer donasyon manze ek soft drinks. Linisyativ par group Kilo Game Anse Royale ti ganny byen akeyir par brans Kilo Game Perseverance kot tou ti konmanse avek legzersis e pli tar branse dan Roche Caiman. Alors kontribisyon pour fer sa donasyon manze ek soft drinks saritab ti fer par tou bann manm sorti dan sa trwa group Kilo Game. Dan bann goodie bag ti annan burger ki zot ti'n prepare, juice ek delo pour zot donnen. Sa linisyativ in vin, mon'n ganny bann call pe dir mwan akoz pa fer bann pti, bann zes saritab, akoz vi ki la dan letan Christmas ek New Year, e sipoze bann fanmir, e nou, nou pe manz konfortab kot nou, i annan dimoun ki pa pe gannyen. E kan, deswit, kan zot in dir mwan sa, mon'n fer de trwa pti call, apre mon'n met dan nou group, e apre mon'n ganny bann bon response, mon vreman kontan ek sa. Tou ti konmans depi Anse aux Pins, kot bann zofisye lapolis, kot kordgard ti osi resevwar serten sa bann donasyon avan kontinyen Mont Fleuri, partou dan bor semen. Fodre note ki zis avan sa group konmans marse pour fer zot zes saritab, en gro lapli ti'n tonbe. Sa group Kilo Game Anse Royale tre motive, ti omwen fer aktivite ki zot ti santi pour fer lezot fyer pandan sa bann letan difisil, sirtou bann mwen fortine oubyen vilnerab. Pli fernwar ti pe fer, zot ti reisi rankontre serten dimoun, sirtou dan zanmirant lavil, menm ki mazorite pa ti donn nou permisyon pour filme zot. Zot ti osi pas en pe partou dan bann landrwa kot dimoun i byen frekante, parey Lari Bazar, me i kler ki si ti napa sa lapli pli boner, posib zot ti pou'n zwenn plis dimoun ki zot ti pe targete. Bann zofisye lapolis osi kot kordgard santral ti ganny mazinen lefet ki zot pe travay aswar e zot devouman ki zot fer anver kominote. Menm ki nou pa ti kapab filme zot anndan, me zot ti dir ki zot byen kontan sa zes saritab. Bann manm group Kilo Game Anse Royale in osi dekrir sa aktivite konman en sikse. Preparasyon i ki sa linisyativ in vin par nou coach e tou bann lezot manm dan group ki'n pare pour sponsor sa pti aktivite, in fer li e mon war li en sikse pour nou ozordi ki nou pe aport en pti soutyen at least pour bann dimoun dan sa letan festivite. E ou mannyer ou santi ou ozordi, ou pe partisipe osi? Mon byen kontan mon'n kapab fer sa zes saritab. Nou konnen pour dir pandan sa lannen 2021 pa en lannen fasil. Nou konnen osi ki annan bokou dimoun ki pe mwen fortine. Sanmenm sa ozordi nou'n deside fer en pti goodie bag, pa gran keksoz, zis pour soulaze bann dimoun ki mwen fortine, ki napa keksoz. Sa group Kilo Game Anse Royale in dir ki zot ekspekte kontinyen alavenir avek bann aktivite parey ki kapab fer en diferans e enspir lezot anver enn a lot. Kilo Game Anse Royale, Happy New Year pep Seselwa! Prezantasyon pri bann meyer santer ek sanson ki'n lo chart Paradise FM pour lannen 2021 pe fer la an se moman Buckingham's Palace, Au Cap. Sa trwazyenm edisyon Paradise FM Music Award pe fer dan prezans en pti group envite, e sa an liny avek konsiny lasante piblik an vi sa pandemi COVID-19. Sa lannen i annan 12 kategori, enkli Hall of Fame. Ziska prezan, senk pri in fini prezante. Dan kategori pour sanson ki'n annan plis demann, pri in al pour Lauren, en nouvo santer, avek sanson Atrap Lafimen. E lo kote zonm dan sa menm kategori, pri in al pour Daniel avek Auspicious avek sanson Leson. Daniel in osi ganny pri dan kategori Newcomer. Appreciation Award in al pour Travis avek sanson Si Ou Ale. Travis in osi ganny pri dan kategori artis zonm ki'n annan plis sanson lo chart. Sa seremoni ki pe pase lo SBC 2 i ekspekte ale ziska ver 9 er diswar. E se avek sa Paradise FM Music Award ki nou ariv a lafen nou bilten nouvel pour sa lavanvey lannen. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.